Mode of study kumininga nabogocha osome igento tukoroka face to face. Face to face ye minute nga igogoche university omenye university ayo mwenyene osome na abana bande chakira mambia goika maragoba kira rituko goika semester ero kora matemwa ndobwate modi ende korokwanga online. Yes. Na wogocha o enroll alafu igoko enroll gweterase ogosoe portal ye university ekorokwa www.tuc.ac.ke. Onyole chiform chi admission ochicholie ochitome gweterase submission mode eyoko ewekero kubwatia aliase submission yunakwaya www.tuc.ac.ke na bewo kuoro kinga kyobwenete step by step ngoika onyale go submit form eri yao oakane chibese gweterase e-citizen na ande nabo konyora lisitirire e-receipts ligo kuorokianga kwa wira admitted bochake bosoma weterase igento tokorokanga LMS ne modular form yogosoma ogosoa weterase online ogo interact na balimu na banafunzi bamino online nabo tokumira namuna tuleiga nabo korore mesa buna tuleiga lakini ayo ole mwao oseiga igora service yao oseigora sogo kore biashara byao basubwata office yao nabo kunyara gosoa chikosi echi mono chikosi to kora igo ase online ne chikosi cha master programs na chiria cha PhD lakini chikosi echi chinde cha diploma certificate ne chi degree etoko encourage abana banyale gocha Turkana University College. One on one. One on one. All right. Sante sana.